Helo, fe'n rhyw Scott Evans, dwi'n gweithio i Llwyddo'n Lleol ac dwi'n creu cynnwys digidol fel podleidiad ac interviews. Enw fi 'di Tesni a dwi wedi bod yn mynd o amgylch Ynys Môn a Gwynedd yn creu cynnwys a cyfleoedd yn sôn am y cyfleoedd Dyma. Enw fi 'di Josie a dwi'n creu cynnwys i Llwyddo'n Lleol i hyrwyddo iaith Gymraeg a'r cyfleoedd sy'n ar gael ar Ynys Môn. Dwi wedi dysgu sut i creu fideos, sut i cyfathrebu gyda pobl angenolwg. Dwi wedi deall bod mae yna llawer o pres yn y lle yma, na oedd hi'n feddwl, ac faint o pwysig yw'r iaith. Dwi wedi dysgu sgiliau ffilmio defnyddiol fel sut i gyfweld pobl yn naturiol a mae hynna wedi dod â gymaint o gyfleoedd newydd i fi. So, fel arfer dwi tu ôl i'r camera, ond dwi wedi dysgu hwnna lot o trial and error a dwi'n teimlo fatha bod fi jyst yn gwella bob tro dwi'n gwneud fideo newydd. Mae'r cynllun wedi newid agwedd fi tuag at ardal fel Caergybi oherwydd dwi wedi gweld lle mae'r pres yn fynd i. O blaen toedd ddim yn gwybod oedd morlais yn saff stac. Ac hefyd, mae yna jobsys o amgylch Ynys Môn, ond toedd ddim yn gwybod hynny. Mae'r ymgyrch yma wedi newid agwedd fi tuag at Ynys Môn oherwydd o'n i'n bwriadu mynd i Gaerdydd i astudio falle, ond yn dilyn y cyfleoedd dwi wedi cael, dwi wedi penderfynu aros adra. So, ni byth yn meddwl fysa yna cyfle i fod yn swyddog digidol fel hyn ar Ynys Môn, ond dwi'n mor falch bod fi wedi cael y cyfle. Wrth gweithio gyda'r prosiect yma, dwi wedi gweld fod y Cymraeg fi wedi gwella ac dwi wedi gweld y pwrslais ar y iaith i pobl ifanc. Hefyd, dwi'n siarad Gymraeg fwy gyda fy teulu ac pan dwi'n Lerpwl, dwi'n weithio cymdeithasu gyda pobl. Dwi wrth fy modd yn creu cynnwys trwy gyfrwng Cymraeg oherwydd mae'n unigryw, mae'n dal sylw a dyna da ni angen yn Ynys Môn. Mae'r swydd yma i gyd drwy'r gyfrwng Gymraeg sy'n gret. Mae wedi galluogi fi i gwella fy Nghymraeg drwy defnyddio'n fwy dydd i dydd.